Okay, Kitara TV amabara Julius Kyomwendo musajja muliso mwihawa mwoli we bali kuba oroho akasume kanu kenyini osibirota orayirota kusikiro bire bo kuturoreraho abali aheru yawe ya Uganda abali mu Uganda munyamasaze embaganize za Bunyoro aho nankubara mukiyaho nyina omuzini wa mani obutu bayi tubaza tutakatandikira no recordinga tubabayidu nankaguza bake mu nyita legend bayi twina kyokora abokuba you have been here you have obwire obubayiro oburayira byona obirabiremu so akikiro myo nuwe nyina aseti tujja ku bantu bazabaza mukatazoka takira na ku ukanyakanya bayi tubwiro nyagamba katunga akaire tubazabaze muna wakiki tata wasibo taki ndi kulungia moti bile ebigambo bya nsemerere kurura Mr. mwe bale kuinja hoima ego naye bale kusangwa bale kuntangira nkorora hoima yone hindukire hate biro binge bimbema ze ntakayiziremu ya hoime hinduke bayira mazire kakasumi karai kamalira kuija tukaba tuinayo premier ring ya tuko pamoja ya nanka ya Dr. Cindy Magara yes ya nibonya malirize kuja kumbeta tekisa ikiro kiaka nkorora na international airport nayo raikuwa so there is a lot of development actually okay hati mkwenda tujja kunyumya music basically music abantu bakumanyire n'obundi bangi bakumanyire bahule ebizina byawe kutandikiraho henyine habwake ebizina bino bikusingo takozere video yawe terinkora yange kandi obubwire by the way leka ngambire kintu kimwe hati nka baro video nyakozere kizine kibeta no parking I think inagenda mpora omusajja yakozere video za katunyaka na hatona tukaziroraga akaba shooting ati yabitu atabitu yeah tumakozega studio kiyezo as a video this was an individual kaba muntu yakoraga bya videos ebyo baitu kugenda kwetegereza ngo akabaina abantu baingi bayibira umanyira abantu kabo babamu na kwate milimo handi haingi baitu ataku delivering ataku malirize kyatandikire so kanyo kabandi muntu atakwenda muno bintu ebyo bya video naki nyachuamu nabyeganyira mwantato manyira kiki saha zino musaba abazini bana baroho bagamba nti bakubata kozere video ekizina kisabu tatunda ata ononkuyizira nti video niye tunde ekizina kiki kikusigikira kuba ebizina bingi ebitaina videos gamba they have only visualizers but atalingu zino videos zili bakozere script bakora na ka storyboards na kibyona kikusigikira kuba harone ebizina bingi ebituhure ebitaina video betu bikora betu kandi biro bino videos konyera muno tugambe ensekinze nahinduka muno hatokura atinka TikTok nyo kabanyeserekera abantu ntakwenda kuzoka betu bagenzere banteka TikTok biro bingi hati buli muntu abantu bengi bakundwa ni bagamba bati niwe nakatukozera TikTok hati haronka abantu abam mbere ninkoragana nabo batamanyire betu hati tinki yasobora kumara gagenda hata kuba ni bakaguze ibintu bingi bagantamanya ni watire bine bizina so videos izo zikonyera social media kurura true habwaki abantu buno ndura nibakwata kinga muno toroko kandi oli wahana nsonga nyonka ndinzaro ya Masindi Bujenje Isagara na Kikuru habo kuba nkakulira toro emyaka egyo na hanyazinire bizina bino kujya ku bituru kya kabandi toro kandi abantu bengi bankaguza ngo baiti bukota ikaire muno runyoro ko rubaza kurungi runyoro ndumanyira kubanka kulira Masindi baite emyaka endye kahika nyarugayo habwe songe zitali zimu nyagenda okwo toro kyegegwa nekarayo so nikyokurangu abantu bengi banya associatinga kuba muto okwo abayugana oyina nokolerayo kaba olinka habwihwa hakabehe ensonga bwakitwa genzere mu bwire bw'obulemu so twakulirayo twasomerayo
so nikinho kyarugirira hati kutandi ikizina kikenyini kiwabandize nakyo kuturuki ebizine binyabandize ku recording tape ekabura na hati timanyire eta tutubimanyire busabi manyire nanyo mukama wabye bimbikanye badene ebizine binyabandize ku recording byaturuka nike kizina kya garuka abantu bagonza muno arabe nangambira ngo bwacyura atandika kucyura nanyo kienda personal naro kine kibeta bantu baketa bukire baitu kibaki ekizine kebara lyakyo liba kiki ekiyoro then haro tibingana okimanyi tibingana tinkarora gesiso bukuru kando takafiro rora bingi genda neseno oja kurora mama chumbo bunuro gotawunga hatu otaka kuze kyamfoire munyamahanga karolera hekiro niko kyakeire kwebiziwa bandi tukabigweterwa ebindozere mbirozere mundeke hato kwetegereze okuba ni kugambira ngo abwaki nyagenzere kuruga masindi akaba hensonga ne dende bizine binde byorujunga abantu batamanya hari bizina byange binde bangi bantu tibabimanyire tibabimanyire as in generally bo abamu babihura tibamanyire ngo nyinya biteye ati ukajota kugutandika gamba ntati woko joininge na cards bandi utinde bandi hari mwali ni muzinira ukagisanga hina bakambayo baninye mwabayiro mwa creating a bandage cards nkagitahamu hanyuma abantu nka Prose Kankunda John Kahwa Bernard Menyegwa Titi abo bo bakaba barumurede I was one of those members abamalirize kuija kutahamu so nkagisanga mbetu kamazira kuturuka ebizina byanga nda had already made a name berete pizange zokubanza nkazitunda hoyi mahana ukatahamu rede ibara lya ulini ira nakwe bizina byo nkabituruka I think in 1992 93 cards burning kagitahamu in 2001 ebizina bino byona garuka kankulinde no parking bingi muno kizina kikyoranti kine bizina byange kino I think this is always the biggest song hati nyo habwange bizine binyenda abantu bangi bote tibabiroranke bizine bingi niko kikaba kandi bizina bino buli kikaro kine kizina kyake ekibenda baite kizina kya abantu bakira kwenda muno nike kizina kibeta garuka na muno mu Western Uganda na bukire nyo abana mu muke baitu bogenda mu Central ne bikaro bindi mbishoka binde bya Uganda no parking code kizina kyamani harona sure deal yenake kyamani kyamani so habwange nkurangu buli kikaro kina mulingo bendame different songs abwe songs zitalizi obokurura music ya sahazino ana music imwazina gaira buli ekwahukana muno buli mwazina gekizina midaka 5 lyrics zirindaira biro bino muzitakuzina kizina kigambo kimwe nikyo nagarukanganizamu yinyo kike kyaba driving agamu no kwandika lyrics amakuru no kuganikiza mukizina ati biro bino kastova ze kigamba abantu bakaguruka bakachekecha okatere engoma bazete engoma omusajja dukuire ekidongo ya biro bino bikwangu habo kuba okurora bokura na clips za TikTok boba bugufu abantu tibaina buire mutabani wanga kabananga ambangu dad ito attention span yet just seconds bintu sa sustaining umuntu dakika 3 na ulidize kizina no baitu baliyo bakyabitere bizine biraire ebyo takyali mansa buli bantu bawulaga story muno kana ebikuba distracting arundi kubaiha ekibakwenda kola bikabitali bingi nka hati biro bino nitinde ha TikTok betu bakangamba ngo bokushanika kugenda TikTok akatanika kuscroll bogenda TikTok akatanika kuscrolling ngutokuleka ngutiza addictive kandi bakuletera ebyo kwenda haukuba ina algorithm zeze gena nerete kinte kyo kwenda ya Julius ebintu bihindukire muno mali mazima ko kandi harona bama bagamba music ya biro binu menya biki abamni bajuma ni bakoraki bataruma abana bakutere bizina Mr birungi kandi bayingi kandi kikunduma abana bamanyire music tebamanyiro that is true
tebamanyi okusanga omwana nazina handikira ebizine birumu amagezi betamanyi baitu linaja naguruka nakora dance yekizine ekyo ikintu kirumu kiriawo kityo tikina makuru agalemere kizina kusakuba kiri kirunyweta makuru gatalemere maye ne tastes and preferences ebintu abantu bibakwenda bihindukire tulina kuyikiriza nensi nukweri Julius hati buli mwatunda gatepu ni mtujya rubamwere bizina mukaga musangi bingaha ndime abantu bakusinga batujya singles ibintu bikahinduka hati nye buli tugambe nyuma akoraga muno sente kusinga bahanu biro binu kiki bokuba norora muntunda yebizina hati abana babiro binu bakora muno sente mu music kukira itu abokuba bakora shows by na likes and views on online streams kandi nekindi na demographics age y'abana bakwenda the kind of stuff abane bakore nkoto kukira itwe na population mayebwegena nekura even access to devices nkesimu naki so abana some of abana bato abakuze nabato bakutaking advantage of those opportunities ito zitukaba tutayina so kugaruka make kaguzo kyao eira buli twatu kyage bizina biri bingi hatepu no tunda tepu emwe no tembera rundi ni bagikugura kujune kiziboli na takinga all the liability and the burden na kwaya kakwaire no genda tepu emwe agitunda ka sente ngazinga zali cyali nikisigikira tinkujuke zange obankaza ni stunda zingo bazali siringi bazali 12 obaze ngati nkujuka kuba nkujuka my first step nkagitunda hano hoyima hano nyatekaga taxi ni nyija ninzurubasa iwe wenyine no yes yeah atubuli babagane ebiredio batekaga no batundaga tape ne bateka emizindara heri omusaijo ogwaliho akabaine duka hano mutauni kyoka street tingi juka kuruho yatundaga nanka tape seza yakuzire tape zange zokubaza niwe yabandize kungura ogo musajja tindimwe batinku mujuka cha akabaho ba Saction Studio akabaho ba Sam Entertainment obani Sam Entertainment ogo muhando ogo guroho oguli ha Hoima Public yoruguda somewhere around there tinuwa Sam Entertainment niwe omusaijo ogo no yabandize kungura hotel Sam ndino wa magic sazino mukamwa magic club magic I wish I could see him niwe Sam Entertainment no baguraga muno tape zabazini hano aka niwo ogo nyabandize kunanka kuguza tapes zange kabu boxing kaja no box kuruga musejiko Kampala nibo bazinyogeza muga nyatemba nyatemba nyaja hoy nkabaza nyatwara masindo kunyabura azitunda okuba onkabangira razigura akagamba twa abanyoro tukazinati abanyoro bazina nale kabaitu akagaruka ya obunyagaruke nyara bayo akanawa kangoro akubaka akahure kirugireho imakuni yagamba ngo harebe izina ebyo moja turukize biti na biti obunyamutwalire tape yagamba so okaboli right nyo bakanagira kumufera tinkumani obantu babandi bageraganya music sahazi hano bunyoro bagamba niwe wasingire kutumbuka kuruga kuno bunyoro wagenda na Kampala ku Central ni bakuhura muno iwo kakikorota bukabo kurura sahazi no hana abana abarosazi no bakiyali hano bakia struggling kuruga mu boundaries zino kutera kula iguru webale kunkaguze kyakuba nkokonkagwizege ekyange kuba munyororo ndi muto ekikakuze kikokagwize nakyo bakinkaguza muno nguyo kakikorota hati ekintu kinu muntekereze yange amoti nkutekereza obwiro abazini bakaba tali bayingi one then no kubanti ninyo maybe nyabandize kore bizine byo runyoro bya rugo bya sounding munakuba nabandi bakaba recording akwa bizine bya recording byo runyoro mu myaka ya 5 mu 1950s biri baitu unkugira nyowe nkugira nekinte kyankonyeye FM radios hazayiziraho nazo zikankonyera mu kandi jukangu hangayizira habwire
competition etali yamani nkabiro binu hali izire atendizo za Sanyu FM Capital Radio 1 yeah competition ekabetali yamani kandi nkabandi aggressive mu marketinga tukaba tutaina masimu tutaina internet ijuka TV stations zikaba zitaroho YouTube ekabetaroho ebye bintu baitu we marketed ourselves wagenda gano tembea tepa tape so kugenda nka becoming a popular beyond Bunyoro na Toro I think partly gukaba mugisa and also no kubangu nke positioning nko omuntu aine kinte kiri unique hati na competition mwe kabanta ito hata okurora Julius omusajja ogo yante nakozere na production omugenzi Tony Sengo wa Frigo they were good guys in terms of production yes tutaina computer tutaina digital equipment bete bizine byo hura kukobikusanga tukosa reels na saa zino kuhura sound area different yeah omusajja ogo nkatere bizine byo nkabanta ina sente kukora album yona kansaba mitwara satu nyamuhaye mitwara 15 that time ka sente nyingi nyamuhaye 15 omanyiro byahulirize bizine byatere emizindaro mu compound ye akangama na yakiki omanyi balance musigazi kubanga nkubye ikintu kye ebirala and he took me on nyatandika performing now at that time kandi obunta kukirura ngumama ya celebrity mbya otakikenga otakibura nti twali ntutere bintu byaitu ntugonze byaitu generation yanye kabanza yaba Chameleon cyo tukaba twizireyira kabayizimizira kuba Chameleon bakaleta competition ya amani aha abo hati abo nibo bayizire no muru abo Chameleon obyagire Kenya yagaruka kuno oh man he was a bad ass guy nebatera ko music competition yes they were good and he's still good by the way very good still talented very talented ukwendo habana hana bakuzina akike kimanyira rebe zina byogure byabana bahano mbihuliriza muno akubandi ha forums buli kizina kituru kirengihuliriza obihuru utabana bakuzina batabahindule mbatabongere muki hati this is my thinking and utekereza yange abana bakuzina bakwetaga babakonyere bakonyerwa bata abakwandika bizina na bakora production habokuba harobu abamo bazine bigambo mulingo babyaturambi babitakusoundinga nkurunyo okurora so nobo kora melody neisaneta si hareki beta language inflection okusobora kuzine kigambe kyo mu note sezo nikikira nko kuba kibaza egyo nayo skill kukonyera abana mu bintu ebyo kintu kikuru muno so abuzibu language bakuzina aro abana babeta bata kahora abojabo mbagonza mister bali baine bintu byabo bindi they are different bazina baitu haroho na abana bamu tinkuja kubaza amabaro ubu bazina they are good baitu hura nkebigambo bakubipati kamu bupatika tikikugwa tikikuikara mukurungi nkoko tukambe ari nka kitweta mukuzina muketa offbeat inflection ye kigambo ati mbaliza sentence I mean phrase iwe ngambire kigambo nyonkoleke kingambo musibire mutamwe bale kuturora ati oli asagamba musibire muta oli naga musibire muta kiri kifu ekibandizi musibire muta muliyo muri kurungi maramukize cyalinywe na mukaije mbatangirire ubuntu nkobo just ikintu nkekyo nkwanke example bakuzina ebizina biri birungi baitu kuba no hurangu tibiri polished kurungi hati nkaiwe you have been old man waitu hano arabana bana babanka bazindi benda kwijja arabajeni bakweka guzaho kubandikira babikyo kwene they do baitu nja kugambira amazima ekintu ekyo nkigenda ho mpora for many reasons experience yange yinyina akintu ekyo ego abana bangi bampikira and I advise them baitu haro
omwana onyahaira advice nyamugarukiramu nekizina ekyo mulinga ali supposed kuzina ebigambe instead akabihirwa kikamukora kubi nomulabyamu amaiso. I corrected him nyagenda mu studio nayongera nyakitera buhyaka nyakizina namugamba this is how you're supposed to sing this, so give ekizina ebigambo bihereze emotion yabyo okurora emotion yabyo ekizina kiri nkomukeeka obuguruka oguhereza patterns either they are consistent or inconsistent deliberately creating a certain beauty within it. Kinu kiteraniza hali kinu oyombe kampora webale kiganko kuombeka ekizina bukiba nikitandika kita kibuildinga kita emotion kandi bwekagati okugenda kutereka inkohe mu kizina musical okiterota then hatubo kuba no fundikire kizina ekyo okifundikira otando kimaliriza ota ebi byono na kusinkinga through all these things but oina kuba oli muntu akuliriza ebizina ebitali style eyawe yokutera kukukonyera kurugamu nekintu ekirungi betu kasito huliriza ebizina byawe wenko kahuliza na styles ezokwenda kuliriza enkomu it limits you hati aho henyini inye inspiration mwagihaganka were you building from scratch oba muina abantu nanye mwahuliriza oga nimwombekeraho nyowe nkakura ningenda music nk'omuntu ninye hanga akuba nkaba mukwaya mu Masindi Public na Kabalega primary school Masindi na Masesco then nyakuraga nihanga nokuzina nokutera orunyege nakiso bikarugiro mu bityo kandi I always had a dream one day I want to record my own songs. You can't manage recording bagikora bata. And I was so lucky ngo obunyagire toro. Nkatunga omuntu nkagenda mu group ebaita Gantu hard drama actors. Then nyaitirana n'omusajja obakweta Mande Bwandondo Mzee Bwandondo akaba ine byoma mu hoteli ye. Kandi that hotel obundi hajamuga abazini kuruga Kampala bamuni bayija so there were all these opportunities which I leveraged nkazikozesa maximally no kwehanga because I'm naturally a writer hati are you thinking of releasing ebizine bihyaka besides bine bikuru nebizine bihyaka nyinabyo kuyotinka bireleasing I don't know biriyo biri bizina because Julius Nyikara nimpandike bizina it's part of my life kikasifika part of you kaze kaba kaze karanolirirwa hati aroba gamba ngo betu nanko ogu ainemize ya yenda korobundi hati aronka abantu abamuba kwatwa batembwa butembwe ikintu nanyo kinte tinyendeze kibaza right neto bundi otemba okwatwa ojuigwa nohura bana inakayaka kadese bana nyowe baitu kandi hati nkanyoti nkora the styles abana zibakora biro bintu bindi completely even bintu bindi actually now most of the things I'm doing very more inclined towards cultural rhythms traditional rhythms or nyege ntogoro bikebyo ebizina nkebya I will be releasing some of that oina nabaraga abazina hano babandi bomanyira bo hano ngambiruga bakahora boys kandi abandi haro nyegenya nyegenya wa cultural troupe wa cultural troupe then Haroki Mzela haroho amabara gangi tigebe ize pio msomesa wa Masindi then haroho na nkono aruga kagadi aruga nkaha ono moja yazinire garama nkuigate it's Crusher Badman Crusher then haroho harona abaisiki amabara gakunye kandi bayironyika nimba I'm even on their WhatsApp groups nikara nimpuliriza music yangu ati onkwasire from just kubiya mutwe baitu bo baliyo bayingi abana baliyo they are good hana nanka na pastor
Robert Prince na Prince aba igime yeah aha olyokere wabaza hali Crusher kagaruka himwe kizina kyawo kankulinde akakikorata ekyo tinkwenda kukibazaho abokuba nkakora comment natunga some messages oli nagamba kwenda kumwitira ibara na business but it is not good kugaruka mekizina ky'omuntu tamusabire akuba obundi kinya kwangi but nkakihura nyamuterera nyabaza nawe I thought it was solved but uko kubyagenze niko byagenze baitu nkamaraga bireka bokuba nyowe nkomuti nsakore kintu nke but are you willing to give up with some of the songs abana banu babiri making? Yeah, I can but if you get also authorization from me and written authorization akubaki kirumu intellectual property rights hatina generating a sentence so it is a complicated thing oinakuba no manyangu how do you dividends zigenda zikuba zita akufuna mwatu kufuna yeah akike kizina kya garuka ekyo nkenda muno kwendeza abantu abakutondera ntumalira okituziniremu habwaki garuka abantu bahuleira keryo basi na show hamika niho tuli ina hanbaije no kwija baitu kugenda kunja kizina stage ate bigari kusemba ebyange emyenda yabunyoro kitara nyo nasemerwe muno kubaha kitara TV kandi no kwikara mu maiso go musajja nyakweserembura college bete village so no kubaha nakuba murora muno kufollowing when nkaguzane bikaguze bimu tutakatandikire so you know I follow you follow me and nekindi mwikale ni muwochinga ni Burundi ni murora kitara TV habo kuba omusajja natunzire cyari okozero mulimo mulungi Julius yebale mu seriously okozero mulimo mulungi kandi single handed I think okirwani sizi I think you are one of the biggest in this entire region ya dwana homporampo nkubasima muno nywena kandi mbeni mbasaba mwikale ni murora kitara TV musagika bana bomuka musagike ba bloggers ba tiktokers social media abali ha social media n'abazini na artists abandi bona yeah so ebyo nibyo bigambe byange kandi abaraba ni barora kakubaragira shota kahoyire yamika abaja kubiraira tujja kubantu nja kubani ngaruka rosho ndi nkujja kubani ngaruka kora by the way akatakulikika mu maisaho abakoto okwendeze abakota kora yonka akikiro mu live in concert something like that tekeza kukolera ka concert okaguze kyora rango kuzimo bali ayo webale munaki kikuli munamoto webale abaikaire tubatondera webale munabaikireho ambaire ndakikiro byo tubazabaza myinzi kyakaire kabaire kagufu muno but I think tujja kutunga yakandi mu maisao tungere ibintu tubitu ekimemu ine bikaguze bijja kwa ni mukaguza but next time bunda mutunga atujja kubantu byongera mwebale muno